Mienh muoz-doic, ih zanc mienh mbuo keix zaux, longc keix zaux haaix mienh waac, hnangv Iu-Mienh naaiv dongh zungv longc keix zaux haaix mienh waac, mienh waac se keix zaux. Yie mbuo naaiv cingx dangv maaih signal. Cingx dangv maaih signal, se muoz-doic, muoz-duanv, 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 duanv horc, duanv horc, dorng, dorng jaav, dorng jaav, dorng jaav, maiv gemh, maiv gemh, maiv gemh maaih fiuv-zuaeqv, fiuv-zuaeqv. Ninh daaih mi'aqv. Ninh daaih, ninh daaih mi'aqv, mi'aqv. Ninh daaih mi'aqv. Ninh daaih mi'aqv. Cingx dangv maaih signal, sai muoz-doic, muoz-duanv, muoz-duanv, mienh muoz-duanv, duanv horc, dorng jaav, maiv gemh, maiv gemh maaih fiuv-zuaeqv. Ninh daaih mi'aqv. Cingx dangv, just Thursday, and before no, maaih signal, sai muoz-duanv, yaac sai 兄弟, sai 七兄弟, sai 七, duanv horc, 这是老大长子, dorng jaav, 当家就成家, maiv gemh 不成, maiv gemh maaih fiuv-zuaeqv 不成有小崽, ninh daaih mi'aqv, 他死了. Cingx dangv maaih sai muoz-duanv, duanv horc, dorng jaav, maiv gemh maaih fiuv-zuaeqv, ninh daaih mi'aqv. Iu-Mienh 分散幾個國家，也要託付我們有面努力向上。時不待我，祝願有面學業有承恩，走向文明進步，永享幸福平安。Haaix lai nyungc-nyungc bou haic, haaix lai bou mienh 平安。